Wah, basang nika kademen pun waké yo jaku. Ada baos ida anaké agung. Pang nyidang anakku buka bener tangkil biasa kota. Ngantenang buat tata wedangan peluk Cokor I Déwa. Beli sak-sak Sang Hyang Ratih. Kadi rasa mapelengahan. Sané prasida gumanti minaring ngetipun banyak ritatkala kapetengan. Paman Rabi. Yén pragat Paman ngajuk pabudan. Jelé kelawan melanyén orang lamas pabudan. Pamekas pangabaktin Paman ini. Apa man bener raosang? Yén nunda kakertan jagat sing nyanan lah Paman Raban raos. Ada ya i panjak buka kéné. Mula wit sangkaning kuang Paman ing ngeterang ya i panjak. Oh, kawanan i panjak makejang sumuyang ngagrang bakti marga. Iya, dia sengkawang pamisti ngamajak. Yén sing sanang, dumungang sakadi sikian titiang. Gumanti swadarmaning Sang Pepatih Ratu Patih. Sing Sepantun titiang urip ring dija malih titiang aturang pangubakti. Duaning pamargin Palungguh Cokor Déwa, wénten kabaos asih punia kalawaning bakti. Duaning Palungguh Cokor Déwa, tan bina kadi méga reda laksana. Lédang ring ipun panjak, nika mawinan rasa wénten waktu ring pawayangan. Gelah masih kéto, Paman. Apang seprusa nyén pangubaktin nyén panjak marang kami. Inggih. Apa wé lantas né jani, Paman? Inggih. Wewangunané makejang suba pada pragat. Yén né ngawinang masih ulian nyén panjak, itu masih pabulan. Tetapi, yén mangkin wénten ring pajarakan Ratu, wénten sanang malih kaosan. Luat kawirian, luwih kampuri. Tara lungguh Palungguh Cokor Déwa. Kéwala di depangané jani, Paman. Inggih. Dadi mamut kapin baos nak lingsir. Rua bhinéda né sing boné dadi pasangan. Duka suka né sing dadi pasangan. Yén suka raosang gelah, bakti ya i panjak. Duka né raosang gelah. Paman kadén suba nawang. Pundak Gustin Paman. Ida Hyang. I Cening Bagus kelawan I Cening Ayu. Inggih. Né pamekas I Cening Bagus. Né ngentos kalingsiran gelah. Malinggih ditu di Singasana. Kéwala durungin carana cening. Sing ten ngoyong di puri, jeg pragat malali, jeg pragat matajeg. Sing inget kapining nak lingsir. Gumanti kémeng manah titiang kadi mangkin. Wénten baos Palungguh Cokor Déwa sakadi sapunika. Wau énggal panggih titiang. Tata wedanan Palungguh Cokor Déwa mangkin Nadak masiosan bakti Paman. Niskala mangabukti, Paman. Kang bina kadi pucuk, pucuk kadi mangkin. Né jani bukti. Paseban agung cening ayu, paran cening bagus sing ada. Titi taler. Saking alit titiang, Ratu Paman. Sekarang Paman angkat sali. Niki. Yadi pinaka umpan, Ratu. Yadian lélé sané kalungguh. Mati nyalian mah bisa kemia. Oh, gitu. Man yén paman, Sasa? Sapunapi? Yén paman, pét timpuin apa ya dadiné? Wah. Timpuin apa? Napi baosan Palungguh Cokor I Déwa? Lendel, lendel paman aja ikut jangan. Daging. Menawa ya paman cara perangko. Sekali napi tuh? Nempel terus. Sing yo gitu, napa ngape adané dija ibu kemu nyelakono. Eh, jam 10 aja di sini. Kan pangapé dulu. Itu. Ini dia apa, ho? Oh, cara datang hasil. Oh. Ya. Nah, gitu. Ya, apa kamu itu orang cainé? Dia pun kena duit. Yén pangapé cara dagang kasur. Kenapa? Soalnya inang-inang. Benar. Yén bagian katanya pulas ya, ya, Mas. Waduh. Sekedo raosang Déwa niki. Swadarman Sang Pepatih, titiang apa kelinggih Ida Anaké Lingsir, gumanti satruna ring titah Ida. Eh, yang peragan idam dong, ya. Yang cara ongol-ongol saja cara raos adi di Déwa ni. Kadang-kadang medangi Déwa, jam 10 ni, dija ni. Engkén. Oh, lagi pes. Oh, ya, ceplak pes Déwa ni, sing tangkil kapan ibu. Sekali Déwa ngalih pes. Eh, jemane pes ni. Tapi dah, leng-leng. Leng-leng, apa gitu, leng-leng, pes. Dadi déwa sing nyak. Oh, yén titiang dadi raja, raja ngelengas, mudah-mudahan banyak kéngkén, ya. Sangkala belajar, ada bakat melali. Pengabih. Ada nak lingsir di puri, do tunasin, nah. Oh. Ingat. Yén dadi raja, kalian pengelas. Kurang ada dari suara ya, Pak. Rabi, Pak Rabi. Pan kayun beli jani, nak mula ni. Yén suba Déwa malinggih di singgasana. Kepatutan kewenangan. Mani Déwa suba ngelah calon, suba ngelah gegelan. Bu. Inggih. Ada tiang ilah-ilah oleh burana. Nggih. Ibu doang yang. Wah. Waduh. Énten dados kadi asapunika, Palungguh Cokor Déwa. Kami yoga manu kabaos ring sastrané. Mana ilah-ilah dengan burana. Kami yoga manu adané to. Dados, dados. Oh, sing dadi. Wagung dados. Mana? Ya, dados. Dulu, Mas Kino. Ini orang dia tadi. Jadi kéto beli déwa nini. Kéné mamasuk di hari Minggu, apa sing kalah? Niki pada laksanayang niki sing. Nah, Bu, nah. Cara apa? Pada nyesel ibu ngelaksanayang déwa. Nah, dadi raja, dadi raja. Oke, ini. Nyai déwa dadi raja. Ya. Iya, ni déwa dadi raja, nyak ni déwa dadi raja. Ni déwa datang ada rabi. Iya, ada. Aduh, itu di dagang nasi ya. Wah, ini patuh segenap. Weh, lemah-lemah, ya, aku cerdas, otaknya, aku kan ada di déwa ni, wah. Eh, melali jani ke Cina, dia patut deh ke mall, melali naik ke pekan, melali misalnya, mobil-mobil wisata, ya, pernah dulu. Nah, nah. Iya, demen déwa. Nah, nah. Jadi asal panjang, yang suba déwa demen, ibu setuju. Oh. Nah, nah, jadi kok kamu nih? Buat ada aja lemah. Mangkin. Makasih, kiriman Gusti cai ini belang. Oh, ngéten. Oh, nah. Sira manten kayunan dados. Ya, tadi. Pas. Sira tuh. Kan, lingsir. Oh, tuh. Oh, tuh artis Hollywood, tuh. Baik, menjadi panitia ngundang artis Hollywood. Sira, sira. Nenek Tapasya. Ah. Nggih, Bu, nggih sampun ngéten, bagian titiang alun-alun, nggih sampun titiang berdua rabi, mau titiang ngéten nggih, Bu. Nah, begitu, Bu, malah dia bukan mau tamu ada nih, Bu. Nggih. Yang pamit. Ini bisa saya. Ini. Pamit, Bu. Bu. Inggih, Prabu. Nah, mungkin Ibu lah. Sampun ampun, Bu, Cokor Déwa semenia, Prabu. Bagian titiang setata ngabih, inggih, pinona kelingsir. Inggih. Ngabih. Ngabih? Inggih. Ngabih apa ngabih? Ah. Oh, mantap. Terus ngabih, bos. Oh, yén ngurus mongkoné lanang cepeng kan iku. Bejalane dia mau ale rabi. Oh, pas udah pas ingat transfer. Eh, ora apa nih? Eh. Kemudian Déwa salah tampi nih. Yén unduk sayang ibuné ngajak beli Déwané kelaring Déwa nang patuh. Napa Déwa kuangan? Pepayasan suku patuh. Oh, jati, yén pemangge jati. Wih, luwih kadi rasa. Utangin ya. Ya walau kuning. Ketat ya, permisi, Bu. Pengen. Kalau mau ketemu saja deh, banyak. Mau kira sehat kurang. Kan kayaknya dia udah akan ngalih rabi. Ibarat